Hodún báiyaindóre Allaye hédayot gorók. Keén gom kuwalaiyóre maincór zere fuaindóre bira. Moloi kuwalai. Baade hóde hondilla. Biya goríbar niyote córiyotor mazé saón jaiz asé. Mor ekkána sura de sóne háli mikiyas dike zaibbe no dis. Kiyólla hóde mikiyas zon háram de étalla. Sura gan són hálal niki? Hén hoó fargarali. Fargarali hóde tor añáttu cúndor no lage. Toi ubaye arekkán de feçailó. Bana muk de háile kessú no óibo. Tóile aste aste. Ya ikhwani. Keén goittám? Tóile ya ki gora forer? Ubaye hóde, añí muk daháiyum. Muk dahái baade ar bout kessú daháiyum. Walakin thiañ de, kullu shay bi hisab, bi haggo. Toi ya ki gora forer thiañlla? Ya sur gora forer? Ya burai filim besa forer, kiyólla filim maincé kine? Wazor corit bisile honikká no kini. Mana dibi nen hoó. Mana dileyó tuáñra honó cék óttu thiañ tuliyaré baade zodde en hoó. Héçe yó cúkuriya gan no goré. Walakin burai filim ólen hoilé, bela añí ekkán bazarot ek motto maile onora guccáiye no óiyo, hon bazar añáttu fusáiye no, fusár no loiyo. Zaman kadimin, takriban deri ór, yani 10 bosór tuáñra beci ór. Yani añáre maincé no sinito. Beci hom maincé sinto. Tóile hoódde gorom gorom en hoiyé. Wallahi zeén hoiyé en hoódde, añí cíkai didde no. Hítara in fannanin cíkai di fannor. Gorom gorom en bor fata besé diti. Gorom gorom en hoór ar. Añí aiccí, añáttu bor fata gorom sé gorot loi zaito mone hoór. Añí ere 5 tiya diya, bokara bái 5 tiya di. Tará duzon, ekzone kartun dóijje, ar ekzone gorom gorom hoór. Ze kartun dóijje, íte bokara. Toi añí hoóidde, hodún? Gorom gorom hoiyé, bor fata gorom hodún hono foribó nen? Íte hoódde 30 tiya. Añí hoóidde kiyólla 30 tiya óibo? Hoódde hon decótta soódde. Ayyi balad, ya Allah, íte hon decótta gorom asé, Allahu alam. Añí hoóidde ki ki asé? Añár aijjó niyot hondilla, wallahi onoráre hók hotá hoóidde, añí aijjó niyot hondilla bor fata in. Híte hodún dec zikir goijjé. Añí hoóidde bor fata beggúne dhilla. Edún dec in hontú aiccé? Ar zon asé de deikké, ya akhi, hada ma araftu, la ma araftu, ei te waz gorí diba, diye dur dunuzon. Fahal hada kana yabi'? Kuzbara in bessé de niki te? Gorom gorom hoi, sola zargói. Wahid minan nas, ekkán farat zaiyóre mas ane. Wa indu khair, dhoóñr códor. Híbare uggúa báiye hoódde ekdin, "Ó bái, añáre tuáñr fúañti loi zoó na, macállah, tuñí zaiyóre mas dóri anó de, edún mas ín foóiyo hoçé, besoiyo hoçé, more ekkán ací koó na." Toi íbaye hoódde, "Ó bái, tuñí mas ín dóri nofaribá." No ací ki dam, zeéte bicí mojbur goijjé, fúañijja de tálla hoódde, "Ó bái, añára héçe mas dóri aní de, maincór sugót ban maribálla. Héntu cis uba fargaraiyóre aní de. Eçé aníyaré ín besi. E doulot ziín zuraiyé ín mas besiyaré zuraiyé de noó." Tóile cis ín itare der, utare der, itare der, gura gura fuaindóre estemal gorér ehón. Cabab, wallahi haram, 12 bosóijja, 13 bosóijja fuaindóre bosta diyaré besabar. Hosta gorí felaiyé, hoto dhilla nam tuaiyé, hoggúar nam tuaiyé de Sakka, Kafar, ar uggúare hoó de Abu Malaf, ar uggúa hoto dhilla Lesh. Ar hodún hoó de bazi kina no forer, kudurot or mazé banadul duwa dile ói zagói.